Lakhipur Online Putok Saba January ki tang taruk Laibok Pokpa Numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada Maroi Pao Manipuri Autonomous Council Sembio Haibadabi Tauraduna Makokomna Silangduna Silchar Mayolda Wakat Khongsa Chatkre Memorandum Pisin Kre Greater Narengi Manipuri Nupilup ki Anisuba Mapokomon Thorom Pangtokre Kasar ki Joypur Sibestan ki Umangla Irat Thoni Laklibar Nomaizing Nimita Pangtok Lagane Madhya Pradesh ki Indore Shahar da Seng da Basing Thakpana Miyoi Tara Taruk Sire Yamna Tangai Fadabanatana Iran da Chatana Bharatna Lebak Miyam da Chekselwa Thamkre Bangladesh na handak T20 World Cup ki damak Bharat da Lakning da bagi wapam Pongdokre amasung Arunachal Pradesh ki Rupa Bayer Taekwondo da Asia ki Ahan Bareng ki mapam kankre Hauzik mapung oiba pau tabirasi Assam da chahi cha kaya dagi khundaraknaba Manipuri singidamak Manipuri Autonomous Council Sembio haibadabi tauraduna ngarang January ki tang manga ningthaukaaba numita Manipuri Autonomous Council Demand Coordination Committee Assam makokomna silangduna Silchar Mayolda chauraba rally ama pangthokre ayuki pung 10 da Silchar Itkhola Bir Tikendrajit School dagi lamthakiba wakat khongsedadu Irabot Sarani India Club SP Office amadi Park Road na chingba phauraga DC Office mamang da thunglakhibaga loinana Kasar Jila DC ki kuthangda Assam ki Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma ki maphamda memorandum ama pisinkiba memorandum aduda pankiba matung ina Assam da hojik tongan ba khungang chahumga kunmanga da Manipuri lak mangarom khundaduna leiri ahom ningthaugi lengak matamdagi hauna Assam da Manipuri singna khundaduna lakti Raja Sida Mamangda Manipuri MLA kaya lairam labasu hojikti Manipuri singi mihut laitabadagi khunaya sigi chakot thaurangi lamda thoidokna awaba kaya mayoknari aduna Assamda Moran Motak Coach Rajbongsina chingba atei OBC Kanglup singda Autonomous Council PB kibagum Manipuri singdasu tonganba council ama PB na badabi tawki council asi sembi batarabadi Assamda lairiba Manipuri singina culture yokhatpa mahimasing thabak amadi sel thumgi pibam phagatan bada mateng pangani haina memorandum aduda makhata ki memorandum adu committee asigi chairman Kangabam Santi Kumar working chairman Ngangom Ramakanta amadi convener Khetrimim Singajit na khudek pikhi panbayai ngarang pangthoki bereli atuda Manipuri singi tongan ba club CSO sing nipurom gi mathakta miyoi lising ahum romna wakat khongset aduda saruk yaduna maipakna rally adu pangthoki Autonomous Council Assam Sarkar diboy lagi Manipuri Autonomous Council Assam Manipuri Autonomous Council Manipuri Autonomous Council Manipuri Autonomous Council Manipuri Autonomous Ekhoi Manipuri Autonomous Council Demand Coordination Committee na January ki tarik manga 2026 sida maming leiraba metei gi khwaidagi na chakthokninga yoraba bit technology school sidagi khongsan duna ekoina kogi rally India Club oina chalaga Park Road oina Gandhi Bag oina laaga DC Office ta District Commissioner da akhona memorandum isan basida saruk yabiribi metei masung metei pangalitri naw ichani che masung atopa mapangi intellectual sing laiba punamoku akhoi gi rally se mai pan biwai damakta akhoi na miyoi punamoku NGO punamoku akhona hananda thagachari ngasi rally se aina khanjabada miyoi lising ahum muk hena chalamgani
अखोई रैली से यामना सक्सेसफुल नै लवी मयाम लेंबिरपसिना अखोई ऑटोनोमस काउंसिल डिमांड कोऑर्डिनेशन कमिटी दा थौना अमसुंग कोई पांगल हापी एन लवी अखोइना कोई डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर दा मेमोरेंडम पिसन बुदो अखोई तरे चंगी अखोई चंबदुगा डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर याम फजन रेस्पोंड तौरे मा फजन हंगी से करिनो अदो लाइन नै नाइबा ममांगी मिडुल यादव साहब के मतंगदा अखोइना ऑनरेबल सीएम सर दा अखोई मेमोरेंडम पिसन जरबनी अखोइना जुलाई की तारीख 13 दा अखोई खुजराम बोस की ममांग दो अखोई सीजन डेमोन्स्ट्रेशन तौजरबनी अखोई की ऑटोनोमस काउंसिल मणिपुरी ना तालुसी फंगदेबे यादबा पोट अमनी अखोई मी लाख मरी मंगा लेबा कम्युनिटी ने हाइदमा याम फजन रेस्पोंड तोरे आई ना हाइजेगी मसे खरा थुना खई यांगना कोई ऑनरेबल सीएम सर दा मेमोरेंडम थाबिउ अखोई अमुक हनसु सोंग हमदा लाक्सेगने ग्रेटर नारंगी मणिपुरी लूप महिला समिति की अनिसुब फाउंडेशन डे की थौरम ngarang जनवरी की तंग मंगादा गुवाहाटी की नारंगी रेल लाइन तलेबा कब्रबम श्याम कुमार की संगाई तपांगथोखरे थौरम असिदा लुबसे की प्रेसिडेंट डब्ल्यू मधुमला देवी नामी फमा पोइबिखी अदुगा गुरुमयम आनंद शर्मा चीफ गेस्ट ओइना सरुक यापिखी लोइनना आर.के. गौरसना कोइजम इबेमचा वहेंगबम इंदुभूषणना गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना दाइस की लेटिंग ओइबिखी दाइस की लेटिंग ओरिबसिंगदा लेंयाल खुदोल तमदुना इकाई खुमनकी मतुंगदा गुरुमयम आनंद शर्मा लुचिंगदुना मैरा चोकत्तुना थौरमदो होदोखी लूप की नुपी मेंबरसिंगना पुन्ना सयो इसे सकमिनखी थौरमदा फोक डांस जगोई सैरेंग थिबा वारी मचा पाथोकपा कॉमेडी न चिंगबा मखल मथेल की थौरम कया खुदोल तमखी दाइस की लेटेंग ओइखिबा वांगांगलोई कयाना थौरंगबा मरी लेनना ममल लेबा वाफम कया थंबिरमखी हाइना ग्रेटर नारंगी मणिपुरी लूप की सेक्रेटरी हुयाम ओंबी बिनोदिनी न खंगलकले नाइदना चही खुदिंग कुमोन खुदिंग कुमजा खुदिंग हाइकचगे लेकचगे यंदा इतका हो पुने मेरा सुमा जसे माइकई पुनः लावी सब माने पारती चुमलबरा मानरबरा नंगई ग हक्सिबु नंगना ऑफिस लगी हलकलगा वान चाक नाइबा आइने प्रांगी बेग खादो लौथोकना नंगदे इचाबु येंसिरा चाक पुथोंसिरा मानरसिदा नंगई गसु कासार जिला की जयपुर पार्ट 2 तलेबा सिबस्थान उमंगलाई लूपना सिललांगदुना चही खुदिंगी पांगथोकपा उमंगलाई इराथौनी थौरम लाकलिबा जनवरी की तांग 13 नोंमाइजिंग निमित्त पांगथोकलगनी सिबस्थान उमंगलाई लूप जयपुर के एडवाइजर ए इबोतन सिंहना थोकपा प्रेस रिलीज अमदा हाय सेंगलब थौरम असिदा नाट की ओइबा फिजोल सेट साबितुना सरुक याबिरना फोंदोकले थौरम असिदा सरुक यारिबा मियामना लेंबिरकपा मतमदा लमचाक चाबगी मवंगदा साउंड सिस्टम अमदी मयाई काबा पोलमसिंग पुबिरक्तनबा अपील तौरकले अदुगा करिगुंबा थोगनिंगतबा थौदोक थोगलबदी मदुगी थौदांग कमिटीना पुबा ngamjaroi haina cherolasina nolukna ningsinglagले ngarang aiku anganbada assamda richter scale da manga dasamik amagi changda yuar hakre ayuki pung 3:13 rom taba matamda thokiba yuar adugi epicenter assam gi morikau da oirabasu masigi EY inil silong gi mapom kaya da su phangki haire hojik phawbada thodokasina misimina thokpagi paw leitri मध्य प्रदेश की इंदौर शहर की मनुंग चनबा भागीरथपुर दा सेंगदबे सिंग थकपना मरम ओरगा मियोय 13 लेखिद्रे मियोय लिसिंग अमा हेना लायेंग संगदा होजिक सेंगदबे सिंग थकलुबदगी लाइकनरी
इंदौर शहर असी चही कयादगी लेप्तना भारत की ख्वाइदगी सेंगबा शहर ने आइना मना फंगलक्तबा शहर ने मफम असिदा लंबी थोंग लू नानबगी थाक वांगलबसु मियामना थंगननबा इसिंग असिदा मियामगी हक्सेल ओइबा अचौबा वाहंग अमा लाक्ले पावगी मतुंगिना भागीरथपुरदा सप्लाई तौरिबा इसिंग असिदा मोटबा इसिंग यावबना मरम ओइरगा मियामना अवाबा कया सि मायोकनबनी हाइरे भारत के मपान थौरम पुबा मिनिस्ट्री नंगरांग ईरान दा चटपगी मतंगदा अनौबा ट्रैवल एडवाइजरी अमा थोक्रे ईरान की हौजिक ओरिबा सिक्योरिटी की फिबम असी येंगलगा भारत मचा सिंगबो ईरान दा मथौ ताबा नतना मतम खरनी की ओइना चत्तनबा खंगनख्रे हौजिक ईरान दा लैरिबा भारत मचा सिंगबो यामना चेक्सिना लैनबा अदुगा भारत की एम्बासी गा टोइना पाव फाउनतुना लैनबा खंगनख्रे आंध्र प्रदेश की कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट लेबा ONGC की गैस पुथोकफम खुंगंग अमदंगरांग खंगौतना गैस लीक ओइरक्तुना चाउना मई होरकपदगी मफम अदुगी मियाम मिपाइनख्रे थौदोक असि थोकपगा लोइनना ONGC की इमरजेंसी टीम अमसुंग फायर सर्विस ना मफम अदुदा थुंगलदुना मई मुथनबा कन्ना होनखि लोकल अथॉरिटी ना मफम अदुगी मियाम साफागदबा मफम सिंगदा पुथोकरे हौजिक फावबदा मिसि मिना थोकपगी पाव लैथ्रि अदुबु मफम अदुदा हाई अलर्ट थमख्रे ऑल जिरीबाम स्पोर्ट्स एसोसिएशन सिंदना जिरीबाम हायर सेकेंडरी स्कूल की सानाबुंगदा सानारिबा अनीसुबा एलांगबम तोंबा सिंह मेमोरियल जूनियर बॉयज अंडर 17 फुटबॉल टूर्नामेंट की ngarang sanakiba ahanba semi-final match da CKC na Sonapur GPS sebu goal 3-0 da maithiba piduna CKC final da khongthangjin khre ngasi nungtil pung ani taba matamda ani suba semi-final match Sunrise Club ka Yawol Club ka sanaragani Bangladesh Cricket Board BCB na lisingani ga kuntaru ki T20 World Cup ki match sing Bharat ta sanabagi mahut tonganba atopa lebak amado onthok pinaba International Cricket Council ICC da wakache pisin khre paugi matungina Bangladesh ki players singi safety amadi security gi wapam thamduna makoina Bharat ta lakbada kudongsa da balai haina phongdokhi wathoka sigi maru oiba wapam de BCCI na Kolkata Knight Riders da Bangladesh ki bowler Mustafizur Rahman bu IPL gi squad tagi lokthokkiba ki wapam aduni asitanatana Bangladesh lengakna IPL gi broadcast toba athingba thamkiba sina handaki season ase Bangladesh ki miyamna IPL yengba phangloidori Arunachal Pradesh ki sanaroi Rupa Bayor taekwondo masana da malem gi oina taruk siba rank amasung Asia gi oina rank number 1 gi mapam kanduna Bharat ki oina anauba puari masemkhre masana sida Bharat ki nupi sanaroi amana malem gi khwaidagi phaba sanaroi tara gi manung chanba ngamlakpa haibasi yamnamak nungairaba paw amani haina Arunachal Pradesh ki Deputy Chief Minister Chauna Menna mahaki social media X ki warol amada phongdokre Rupa Bayor na Bharat ki oina masana sigi pumseda asigumba awangba thakasi yobangamba ahanba nupi sanaroi oire awang nokpok lamdagi sanaroi amana malemgi thakta mapam kanma ngamlapa asida leibak miyamnasu thagatpa phongdoknari Lakhipur online channel asibu yengbiri basingna pawa sibu like amati share tawbiu amati hojik phawa channel asibu subscribe tawbidri basingna subscribe tawbiu Aroibada maruoiba paw amukhanna Manipuri Autonomous Council sembiu haibada bi tawraduna makokomna silangduna silchar mayolda wakat khongsa chatkre memorandum pisin khre Greater Narengi Manipuri Nupiluk ki ani subama pokomon thorom pangthokre Kasar gi Joypur Sibestan gi umangla irat thoni lakliba nomaijing nimitta pangthoklagani Madhya Pradesh ki Indore shahar da sengda besing thakpana mioi 13 sire Yamna tangai fadabanatana Iran da chattanaba Bharatna lebak miyam da chekselwa thamkhre Bangladesh na handak T20 World Cup ki damak Bharat ta lakning dabagi wapam pongdokre amasung Arunachal Pradesh ki Rupa Bayor taekwondo da Asia gi ahan rank ki mapam kankhre Lakhipur Online YouTube channel gi paw sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare